Hai guys, welcome back to new episode of Just Talk Ba, episode 23. 6 tahun sudah masuk tahun 1. Bersediakah atau terlampau awal? Jadi, episode kali ini kita akan fokus dalam membincangkan sama ada children should be allowed to start year 1 at age of 6 instead of 7. Jadi, dalam episode ini juga kita akan dengar berbagai perspektif lah. Ada dari parents dan juga student. Oke, seperti biasa, tak kenal maka tak cinta. Jadi sebelum kita masuk ke segmen yang pertama, marilah kita berkenal-kenal dulu dengan panel jemputan kita pada hari ini. Baiklah, kita mulakan dengan yang di sebelah saya lah, yang comel-comel nih. Oke, hai, nama saya Nurul Nadira. Saya ialah seorang pelajar tingkatan 3 di sekolah SMJK Tsinghua. Oke, jadi Nurul Nadira boleh dipanggil apa nih? Panggil Nat saja. Oke, Nat. Baiklah, di hadapan saya pula. Oke, hello, hai semua. Saya Kazilawati binti Kasman. Boleh panggil Aunty K. Sekarang bekerja di Arkib Negara Malaysia sebagai pegawai arkib dan Aunty ada 3 orang anak perempuan semua. Nampak muda lah Aunty K ni, walaupun ada 3 orang anak sudah. Oke, baiklah. Di sebelah Aunty K pula. Selamat dengari, saya ialah Puan Yap lah. Kamu boleh panggil saya Aunty Yap. Saya kerja sebagai guru besar dari Tadika Lok dan Nom, dan saya ada 2 anak lah, lelaki. Oke. Jadi kamu semua pun sudah kenal lah kan panel kita? Oke, sebab kamu semua sudah kenal, marilah kita masuk ke segmen yang pertama tanpa membuang masa lagi. Bye-bye. Hai guys, kembali lagi kita di segmen yang pertama, First Reactions. Okay, before I start on the deeper questions lah, I want to know lah, apalah reaction panel-panel kita nih bila dengar yang KPM ni dia menggalakkan children untuk memulakan alam sekolah rendah ni at the age of 6. Terkejut kah atau macam biasa-biasa aja gitu? Okay, siapa-siapa pun boleh. Well, pandangan Aunty lah kan, itu satu perkembangan yang positif lah, sebab ya apapun decision yang kita buat mesti ada pro and con lah kan. Betul. Cuma lagi kalau kita rasa benda ni boleh membawa hal yang positif, saya rasa tiada masalah. Sebab benda ni bukan baru sebenarnya. Untuk pengetahuan, sebenarnya Aunty sendiri masuk darjah 1 umur 6 tahun. Jadi should be no problem lah. Cuma lagi untuk di zaman yang sekarang ni, adakah yang 6 tahun ni sesuai untuk masuk darjah 1? Itu mungkin kita kena tengok environment sekarang lah kan. Macam Aunty dulu tiada masalah. Jadi itu pandangan Aunty lah. Okay, thank you Aunty K. Kalau Aunty Yap ada mau tambah apa-apa? Ya, saya setuju dengan Aunty K lah. Saya rasa tu mungkin bagi saya agak sedikit terkejut lah. Terkejut, dan saya rasa mungkin ini keputusan yang tergesa-gesa sebab saya takut macam tiba-tiba bilang mau ubah tahun depan begitu, terlampau cepat lah begitu. Perlu ada masa yang untuk sesuaikan diri kah. Jadi macam mungkin nanti ada yang budak 6 tahun dia macam mengambil masa untuk menyesuaikan diri lah begitu. Saya rasa ibu bapa yang perlu. Ibu bapa yang perlu sama guru-guru. Itu baru yang masa yang untuk mengendalikan kan. Ya. Okay. Nat, apa pula reaction Nat? Macam Nat pun sendiri start tahun 1 umur berapa? Start tahun 1 time saya umur 7 lah. Okay. Saya rasa okay juga lah kalau mau start tahun 1 pada 6 tahun. Okay, Ja. Okay, Ja. Ya. Kenapa Nat rasa okay?
Sebab saya tidak tahu lah kalau ngam ke tidak, sebab saya sendiri pun tidak pernah experience. Oke. Kita sudah dengarkan, kita punya panel punya pendapat pasal hal yang digalakkan oleh KPM baru-baru ini. So, untuk episode kali ini kita ada sedikit kelainan, which is di tangan saya nih kita ada beberapa soalan. Jadi panel-panel nih akan cabut dan baca soalan nih, lepas tu jawab. Boleh bahkan? Boleh. Oke. No problem. Jadi Nat mau start dulu. Ya boleh Cak. Oke. Nah, Nat boleh pilih soalan yang Nat rasa Nat ini. Coba bacakan soalan tuh. Oke, soalan yang saya dapat ialah would you send your child to school at age 6? Why or why not? In my opinion, kalaulah saya punya anak nih sudah 6 tahun, and then saya rasa I would ask them first lah if they're ready or not, because kalau saya ada anak, saya mau dorang selesa di kalau macam di environment baru, kalau dorang ready or not, sebab saya tidak mau dorang tiba-tiba under pressure gitu. Betul. Oke. Itu aja. Ya, saya rasa itu je lah dari saya. Antike, would you send your child to school at age 6? Why or why not? Ya, kalau pandangan saya sendiri, macam saya sendiri experience 6 years dah masuk darjah 1 kan. So kalau saya berhasrat, sebab anak semua sudah lebih darjah 1 lah, sekolah menengah dah semua. Jadi kalau saya berhasrat mau hantar anak umur 6 tahun, saya sendiri, saya akan pastikan anak saya bersedia dulu lah. Nanti ada masalah. Dan bersedia maksud saya tadi tu, sebab kita yang parents, dia budak. Dia pemikiran tu belum lagi boleh fikir saya boleh terima ke tidak kan. Tapi as a parents, kita sendiri tengok dia, okey ke, at least dia dah boleh membaca, boleh kenal huruf, boleh mengira sebelum dia enter darjah 1. Sebab sekarang punya zaman, bukan macam nanti dulu. Zaman sekarang darjah 1 sudah boleh baca, sudah boleh kira. Macam kami dulu mungkin darjah 3, mungkin darjah 4 baru lancar. Kalau sekarang tidak boleh begitu. Jadi to make sure mungkin dia boleh catch up yang darjah 1 punya syllabus kan puan. Mungkin saya kena make sure anak saya ready dululah. Kalau dia boleh, and then saya lepas masuk dia 6 tahun. If I think dia macam merangkak-rangkak sikit lagi, biar dia training lagi sebelum dia 7 tahun. Sebab buat masa sekarang government dia belum wajibkan kan, dia macam option saja. Kalau saya begitulah. Oke, jadi perlu ada persediaan dulu lah kan? Yes. Oke, Antiyap? Kalau Antiyap ada anak, Antiyap akan antar dia kak pergi sekolah at the age of 6. Kalau bagi saya rasa macam jarang cakap juga lah. Perlu pantau dulu kemampuan jarang boleh masuk ke, sudah bersedia kah tidak. Dan saya rasa mungkin perlu ada komunikasi dengan yang guru 5 tahun supaya tahu macam mana perkembangannya biar tu. Belajarkah, berdikari sama pandai dia uruskan diri tanpa pengawasan gitu. Itulah kami yang sebab bimbangkan masuk tahun 1 kan sebab kalau tadi ada pembantu, ada guru kan, tapi kalau darjah 1 memang tu sudah pada mau belajar independen, mau belajar sendiri gitu. Itulah yang saya akan pikirkan dulu lah sebelum kasih masukan. Oke, jadi macam takut anak tuh susah untuk adapt sama environment baru lah kan kiranya. Macam sebab kalau tahun 1 nih dia lebih independen gitu. Ya. Oke. Next question, Antike. Okay. Okey. Pada pendapat anda, adakah kanak-kanak lebih muda akan berasa teruja atau gemetar untuk memulakan sekolah lebih awal? Okey, secara personalnya saya rasa
Depends on budak itu sendiri. Depends on anak-anak kita. Kalau dia mungkin background dia anak tunggal ataupun dia anak pertama, mungkin pendedahan dia bersosial tu kurang. Mungkin dia sekolah jangan cakap kerja satu, mungkin tadika pun dia nangis-nangis, dia Ya, takut betul. kan. Kita pun experience kan. So pada antilah dia depends pada background dia lah. Kalau dia sudah anak nombor 3, 4 and then dia biasa bergaul, ramai kawan, saya rasa dia lebih teruja lah. Dia bukan gementar kan. Dia mesti teruja tu sebab ada kawan-kawan dia macam tu. So they depends. Okay. Kalau Nat Aunty K boleh minta salam tadi. Okay. Kalau Nat rasa yang younger children ni dia akan rasa excited kah atau nervous kalau dia baru start mula sekolah? Sebab ada certain kids ni dia macam takut-takut. Ada certain kids pula dia macam excited yang untuk jumpa kawan baru begitu. Oh, okay. In my opinion, I feel like really just depends on how kau treat your anak. Sebab mungkin dari dorang kecil you macam tidak berapa bercakap sama dorang, and then they're just very shy. Nanti dorang kalau mau masuk tahun 1 nanti garang lah dorang bersosial. So I feel like in this situation it really depends on how you raise your anak. Begitulah. Faham? Aunty ya? Okay, bagi saya rasa macam tengok independence yang tu budak sendiri jugalah. Sebab macam tadi Puan K yang cakap tu, Aunty K yang cakap tu, dia latar belakang dia mungkin ada pengaruh dia. Jadi kalau dia seorang yang pendiam diri mungkin dia akan nervous lah. Sebab tiba-tiba mau berkumpul dengan orang ramai kan, lagi guru lagi yang tidak pernah tengok begitu dan tidak pernah nampak tu. Itulah yang saya rasakan kalau sebagai seorang, kalau budak-budak kan yang aktif ya kan, memang dia suka masuk sekolah tu sebab ada kawan-kawan banyak. Cepat dia sesuaikan diri. Ya, jeli. Lagipun kalau di luar di bandar yang besar kan, orang masuk ada sudah budak yang masuk 3 tahun, 2 tahun begitu. Itu saya mau depends on apalah yang environment kita sekarang ni. Kampung kah ataupun di bandar kah. Paham? Okay. Jadi kita sudah dengar dari Aunty Yap. Sekarang Aunty Yap lagi yang pilih salam. Boleh bahkan? Okey. Aunty Yap pilih. Okey. Pada pendapat anda, apakah perbezaan paling ketara antara kanak-kanak berusia 6 dan 7 tahun yang memulakan sekolah? Pada pendapat saya rasa ada perbezaan. Iya. Itu bukan masalah yang umum, jadi masalah yang keupayaan derang. Keupayaan Keupayaan pembelajaran. kita ataupun keupayaan derang untuk Belajar. urusan sama belajar memberi tumpuan. Sebab zaman sekarang memang banyak yang beri tumpuan dalam telefon kan. Itu sejarah. Okey, itu saja kan. Baiklah. Soalan kita pun sudah habis. Maka kita punya segmen pertama pun sudah sampai ke penghujungnya. Jadi kita akan jumpa lagi di segmen yang kedua. Bye-bye. Hi guys, welcome back ke segmen kita yang kedua, Opportunities and Challenges. Okay, jadi tadi in the first segment kita sudah dengar lah
panel-panel kita ni berpendapat bahawa they actually depends on the kids itself whether dia sudah ready or not untuk masuk ke alam tahun 1 di umur 6 tahun. Dan dia juga sebenarnya bergantung dengan environment dia sendirilah kan tadi. Okay. Jadi tanpa membuang masa, kita sambung kita punya soalan yang dari segmen pertama. Seperti biasalah, saya ada beberapa soalan di tangan. Jadi panel-panel kita hanya perlu cabut, baca dan jawab saja. Okay? Aunty K mau mula dulu? Boleh? Cabutan berkuah. Okey, soalannya, apakah manfaat yang mungkin diperoleh jika memulakan sekolah lebih awal? Manfaatnya? Banyak sebenarnya kan Aunty? Sangat banyak sebab dia buat masa inilah, mungkin lepas ni kalau sudah menjadi normal dia tiada masalah lah. Buat masa ini kalau kita mulakan sekolah lebih awal, manfaatnya of course kita sama macam yang sepatutnya, maksud kita unik. Kita jadi unik sebab normally orang contohnya SPM umur 17 tapi kita 16. Orang pun dia sekolah lompat ke? Ada orang tanya kan. Tapi untuk yang dari segi benefit dia, kita mudah setahun lah. And then macam aunty sendiri pun begitu, bila dah sambung belajar sampai ke peringkat universiti pun lebih mudah daripada batch sendiri. Seronok juga lah. Dan kita dapat proof yang walaupun kita muda setahun, actually kita boleh catch up dengan apa yang pembelajaran pada masa itu. Jadi mungkin kalau yang sekarang apabila Kementerian Pendidikan khususnya kan dia dah announce budak masuk awal setahun ni, mungkin di peringkat percubaan kan kami sebab dia belum wajibkan lagi, dia baru bagi option. Saya rasa mungkin dia orang sudah buat kajian dan nampaklah apa kelebihan kalau masuk awal setahun. Mungkin mesti buat sesuatu tu ada sebab kan? Iya betul. Tanpa sebab, cuma dia dari segi macam banyak cakap persediaan kita lah, guru-guru and then the murid itu sendiri, parents macam tu. Actually memang banyak benefit. Okay, thank you Aunty K. Okay, Nat sama Aunty Yap ada pendapat lain? Tidak. Aunty Yap? Aunty Yap ada pendapat lain? Kalau dari segi yang murid-murid lah, atau 5 tahun kaki, jadi dia awal dia memulakan sekolah, jadi boleh membantu dia belajar secara terkumpulan. Boleh mengenal lebih banyak kawan kan. Betul. Tidak, jadi kalau biasa dia di rumah kan orang kan, kalau kakak sudah belajar pun orang kan, kalau dia di sekolah mungkin dia boleh ada sebulan biasa boleh, saya rasa boleh belajar dari kawan-kawan yang lain, belajar bercerita, belajar boleh kongsikan. Okay, Tujak, Nat betul-betul tidak apa-apa? Tidak. Okay. Saya agree 100% sama dorang. Okay, next question kita minta Aunty Yap. Pertanyaannya, adakah anda fikir murid yang lebih muda akan lebih suka menyesuaikan diri dengan rutin sekolah? Okay. Anda fikir murid yang lebih muda akan lebih suka, lebih muda masuk mungkin lebih awal kan? Iya. Sekolah, kan? Macam 6 tahun masuk tahun 1 itu. Sebab saya sebagai guru tadika lah, sebab kami menerima murid yang 4 tahun, jadi kami memang galakkan murid budak-budak yang bertahun masukkan ke tadika kan untuk pendapatan lah. Jadi untuk yang supaya orang boleh lebih awal menyesuaikan diri Pak. Sebab 4 tahun tu mungkin orang sebagai mungkin main-main begitu sambil belajar, tapi 5 tahun sudah tidak mau start belajar dengan lebih serius lah. Itulah 4 tahun tu yang macam langkah penyesuaian dia. Jadi lebih awal saya rasa lebih bagus lah untuk orang menyesuaikan diri. Okay.
Anti ke? Saya mungkin tambah sedikit sebab yang lebih muda tu kalau macam kamu cakap dia ada kemudahan awal di sekolah kindergarten. Mungkin dia anak anti sendiri pun 4 tahun sudah masuk kindergarten. So dia biasa mingle around, dia biasa kan masuk 4 tahun dia terus belajar. Dia kawan-kawan Bergaul. dia cuba belajar ikut peraturan this time buat apa, pukul ni buat apa, dan dia sudah boleh sesuai diri, dan dia barulah ada 5 tahun, 6 tahun untuk pelajaran kuliah kan. So bila dia masuk mungkin 6 tahun pergi darjah 1 tu dia dah masalah. Sebab dia sudah belajar untuk berdikari lah kan yang awal-awal tuh. Oke. Nat apa yang Nat rasa pasal saran tadi? Yang saya dengar tadi betul juga lah. Saya rasa lebih awal pun lagi baik lah. You kasih teach dorang macam mana mau bersosial supaya dorang boleh ready time dorang masuk di Supaya tidak terkejut lah kan bila Ya. sudah masuk tahun supaya dorang tidak nervous. Oke. Sekarang Nat punya giliran. Oke, Nat. Okay, soalan dia ialah, do children lose part of their childhood if school starts early? In my opinion, tidak jugalah. Sebab school ni dia bukan macam our whole life kan. Saya rasa untuk kalau school ni it's also a part of childhood sebab during that time kamu boleh belajar, buat kawan, and then bersosial apa segala. It's like big step untuk childhood supaya boleh macam enjoy life lah begitu. Kalau Antia pula cikgu tadi kak, adakah Antia rasa yang kalau antara anak pergi sekolah tuh macam membuatkan dia orang loses their childhood gitu? Saya rasa tidak lah. Tidak. Termasuk yang akan hilangkan zaman budak dia yang gembira itu kan. Iya. Jadi saya rasa dalam tadika orang pun ada Happy. sekitaran yang sangat boleh memberi ingatan yang lebih bagus untuk dia. Nah, sebab dia ada mungkin boleh bergaul dengan kawan-kawan, ada guru-guru yang sayang jarang. Saya rasa jarang mungkin lagi bagus lah untuk jarang masuk ke. Oke, paham. Antike pula apa Antike rasa pasal benda ni? Ya, macam juga Nat dengan Puan Yak cakap tadi, sebenarnya yang sekolah prasekolah kah, sekolah masuk sekolah kah, tidak menghilangkan childhood. Sebenarnya itulah childhood. Betul lah yang sepatutnya. Bukan dia duduk di rumah diam-diam, itu tiada childhood tu kalau yang duduk diam-diam di rumah. Dia mesti ada bergaul, mingle around, bersosial, barulah seronok. Betul. Oke. Itu sejak kan Antike? Oke, saya pun setuju nih dengan Antike. Because I feel happy bila dekat sekolah. Oke. As for these questions, mau tanya semua panel lah. Because, what support do younger children need from parents and school? Apakah sokongan yang diperlukan oleh anak-anak lebih muda daripada ibu bapa dan pihak sekolah? Okay. Antike, as a parents, what do you think about this? Support as a parents, macam tadi lah sebenarnya kita sudah bincang panjang lebar juga tadi untuk persediaan as a parents, masa memang akan bagi pendedahan awal anak saya sekolah, macam sudah ada lebih awal 4 tahun kan, dan tanya dia punya perkembangan di sekolah macam mana, okey ke tak, enjoy ke kan. Dan as a mungkin dari segi teacher tu sendiri, dia bersedia lebih lah saya rasa sebab dia orang yang akan menguruskan budak di sekolah. Mungkin itu punya bidang lah. Okay, punya bidang kan, boleh punya macam bagi tahu apa pendapat pasal ni, like apa support yang diperlukan
sama school. Jadi dia perlu kerjasama antara satu sama lain. Ibu bapak itu kalau kami nggak salah dia boleh berkomunikasi lebih banyak dengan guru-guru dan beri keyakinan kepada guru-guru itu. Jadi pun kalau boleh juga dia perlu berbuat dengan anak-anak dia setiap hari dia pulang supaya dia tahu apa yang dia belajar. Sebab sekarang masa saya rasa baca orang pulang mungkin jam-jam sendiri main telepon saja. Betul. Jadi kalau sekolah memang ada tanggung jawabnya untuk menyediakan sekitaran yang selamat lah, selamatkan ibu bapak boleh lebih tidak risau lah untuk anaknya kita sekolah. Oke, sekarang Nat, what do you think about this? Kalau macam support, saya rasa kan dorang ni children. Saya rasa kalau contoh lah dorang ada buat salah ke apa, you need to be there for them. Tidak boleh macam terus marah. Sebab dorang ni masih kanak-kanak, dorang tidak tahu better. So saya rasa kalau macam budak-budak ni dorang buat salah, it's okay. You have to be patient. Mesti, ya begitulah. They're still children kan, Yes, jadi still child. it's normal for them to make mistakes Yes, gitu. sebab dorang tidak tahu better. Yeah. Okay, last questions. Could starting school earlier help children develop skills faster? Adakah dengan memulakan sekolah lagi awal ni, dia boleh membantu anak-anak kita ni, like mengembangkan dorang punya kemahiran ni dengan lebih awal lah, berbanding yang lain? Kalau jawapan nanti, definitely yes. Of course. Sebab dia ada pendedahan untuk ini kemahiran, not necessary pembelajaran, mungkin pergaulan, mungkin keberanian bercakap, kan, bersosial lah. So my answer is of course definitely. Okay, kalau Auntie Yap, what do you think, Auntie Yap? 100% kan, of course lah. Okay, Nat? Saya pun have to 100% agree sama Auntie K. Not you don't have like other tambahan kah? No? No. Question. Yes. Okay. Okay, kita punya soalan pun sudah habis. Jadi ada bau-bau sudah penghujung segmen yang kedua. Okay. Dengan habisnya soalan kita tadi, maka kita sudah sampai di penghujung yang kedua. Jadi dari segmen ni, kita boleh tahulah bahawa anak yang start schools early ni, dia tidak banyak cons pun sebenarnya. Dia lebih kepada pros. Which is anak-anak kita, dia boleh develop skills earlier, they get to mingle around others, and dia boleh start learning how to become independent dari early age lah. Okay, itu saja dari segmen yang kedua. Kita akan jumpa di segmen yang ketiga. Bye-bye. Hi guys, welcome back ke segmen kita yang kedua, which is segmen kita yang terakhir, looking at the future. So as usual lah, panel kita ni akan pick a questions and then dia akan baca dan juga jawab soalan yang ada atas screen. So who volunteer untuk start first? Is there anyone? Anyone? If no, I choose. Okay. I want Auntie Yap lah. Okay. Okay, welcome.
Oke, soalnya ialah bagaimanakah ibu bapak boleh menentukan sama ada anak mereka sudah bersedia untuk ke sekolah. Oke, bagaimanakah ibu bapak boleh menentukan sama ada anak mereka sudah bersedia untuk ke sekolah. Menentukan. Siapa yang boleh? I think like just in my opinion, like you as a parents you have to observe your child. Yes. Observe first whether they are ready or not, and then macam tadi saya rasa di segmen pertama kita sudah bincang sikit yang kita kena tengok dia sudah boleh bergaul kah, dan dari segi dia punya pembelajaran dia sudah boleh baca dan kira sikit dia punya level lah. Kalau langsung masih perlu, maybe kita boleh usaha lagi dia sebelum dia enter level 1. That's persediaan yang saya rasa kena tengok lah. Kalau Nat ada mau tambah? Tidak juga lah, because everything I wanted to say sudah kena cakap oleh Auntie K. Tiap ada mau tambah apa-apa? Ya, jadi saya rasa memang sekarang kita mau tentukan lah sebab tahap pembelajaran tahap yang untuk menyesuaikan diri kan sama. Jadi kita perlu tarik masa untuk pantau untuk bagaimana dia sesuaikan masukkan tidak lah. Jadi kan tiap sekarang Nat loh. Nat diam-diam dari tadi. Ada sedikit introvert. Okay, the question is, what is the most important factor before implementing this change? Apakah faktor paling penting yang perlu dipertimbangkan sebelum melaksanakan perubahan ini? What do you think is the most important factor? Maybe the child itself. It's like question yang tadi, you have to see dorang sudah sedia kah belum gitu. Itu aja. Saya rasa that's all. I think it. Do you have any other opinion? Ya, memang agak bukan soalan berulang lah sebab dia relate juga macam tadi. Even banyak pun dah cakap. Yang paling kita kena mempertimbangkan is pada saya tiga, which is the children itself, parents and teachers. Kena tiga pihak ni kena bersedia betul-betul. Dia tidak boleh salah seorang atau dua saja, mesti tiga-tiga ni ready. Kalau tiga-tiga ni okey, sudah ready, then smooth. Tiap, as a teacher, what do you think? Agree sama si Auntie lah. Memang ibu bapak memainkan peranan yang penting sebab dia hari-hari bersama anak kan. Jadi dia perlu tahu semangat dia sesuai sudah bersediakan berlukan dan guru itu yang perlukan kesabaran yang sikap yang menyayangi lah betul-betul lah. Sebab bukan semangat untuk kelas berapa murid yang mau jagakan sama murid tersebut yang tidak perlu pantauan sama ada dia boleh menyesuaikan diri sama urusan diri lah yang penting. Dia boleh belajar tanpa mau cukup si tegaskan begitu. Okay, that's all kan nanti ya? Yes. Okay, now Auntie K. Yes. Okay. Auntie K. Good. Lucky juga. Okey, apakah nasihat yang anda boleh berikan kepada ibu bapa yang masih ragu-ragu tentang keputusan ini? Untuk ibu bapa yang masih ragu-ragu, okey. Dia macam saya cakap tadi, anything yang pihak berkuasa, I mean the government decided, mesti ada tujuan. Tidak akan dia membuat keputusan yang merugikan kerajaan, merugikan rakyat, merugikan kita as parents, contohlah kan. Jadi apa yang saya boleh advise,
Sebab saya sendiri adalah produk yang masuk darjah 1 umur 6 tahun. So not to worry. Will semua akan okey. Yang penting kita bersedia lah. Tak kisah as a parent, as a teacher, as a anak kita sendiri, kena bersedia. Bila kita sudah tahu hal ini yang government bagi option bagi masuk 6 tahun atau 7 tahun, then we have to get ready. Which one we want? Yang tahunkah, yang 7 tahunkah? Kalau pilih 6 tahun, what we should do? Kalau yang 7 tahun, macam biasalah, ikut flow sajalah. Tapi itu maknanya kita kena get ready lah as a parents dan jangan terlalu risau. Macam saya cakap tadi, saya adalah produk yang masuk awal sekolah dan saya masih hidup dan boleh bekerja, tak ada masalah. Jangan risau sangatlah. Okay, now maybe you have like advice for the parents out there, for your parents. Saya rasa for parents ni you have to have a time untuk kasih macam apa ni? Mau cakap like jangan terlampau overprotective begitu with your own children, because sebenarnya kalau masuk ke 6 tahun okay je pun, it's not that big of a difference juga lah. So saya rasa itu je lah. Jadi like let them explore lah on their own. Gitu. Ya. Nanti ya. Kalau bagi saya, once you sudah buat keputusan untuk masukkan, yang penting kepada ragu-ragu bilang. Kalau sudah buat keputusan, masuk saja dan beri keyakinanlah kepada anak kita. Sebab kalau ibu bapa yang memuaskan, mungkin anak pun akan terasa tapi ikut memuas itu. Ya, yang penting tidak cepat yang emosi ibu bapa yang pentinglah untuk anak-anak kita, membimbing dia rangka, memberi arahkan kepada dia rangka, biarkan dia kamu kasih dia masuk darjah 1 kah ataupun teruskan 6 tahun saja. Sudah buat keputusan terus dan saja jangan bimbangkan soalnya. Understand? We have 2 questions. Jadi I keep this question last lah for all of the panel. This one, who volunteer? Depends on the question. So the question is, how might starting school earlier affect students in the long term? Bagaimanakah memulakan sekolah lebih awal boleh memberi kesan kepada murid dalam jangka masa panjang? Like, is there any effect or? Okay lah, I jawab first. Nanti kita. Sebab pernah ada idea kan? Kesan jangka panjang tu, saya rasa dia just anak student itu sendiri lah, panjang kesan kepada murid, murid term yang digunakan murid. Jangka panjang ni dia kena bersedia dari awal. Yang sepatutnya dia buat tahun depan, dia buat tahun ini. Maknanya dia punya kesan pada saya is preparation lah dari segi murid, keberadaan murid kan. And then mungkin dari segi pemikiran dia sendiri pun akan perlu lebih terbuka lebih awal lah untuk belajar. Apa saja, bukan saja dari segi mata pelajaran, pelajaran yang bersosial, semua kan kita bincangkan itu. Okay, setuju. Auntie Yef, as a teacher, do you have anything to add? Sebenarnya dia bagus untuk budak yang apalah awal masuk ke sekolah kan, ya, dia boleh lebih awal dia belajar untuk mengikut peraturan. Sebab kalau di rumah mungkin dia boleh buat apa-apa yang suka, tapi di sekolah memang ada peraturan dia sendiri kan. Dia mau belajar mana yang tidak boleh buat, apa yang boleh buat gitu. Ya, yang boleh kali kecil lah yang mulai buat yang mengamalkan seperti yang mengikut peraturan. Okay. Nat, do you have anything to add? Not really.
Not really. Ya, semua karena cakap sudah. Okay, last questions open. Semualah anti K, anti Yap. Not pun kena jawab. Okay? Oke. Okay, if you could choose, would you start school at age 6 or 7? Yes, And why? because aunties the experience it. So far so good, no problem at all. Even my siblings, they're 5. 3 daripada 5 adik-beradik auntie is sekolah darjah 1 6 tahun. Dan 3 boleh saya cakapkan berjaya dalam pelajaran lah. Tidak ada masalah, tidak orang tertinggal ke tidak dapat sambung belajar ke keputusan teruk kan. Itu it depends on macam balik pada tadi kita sendirilah. And then background kita, etika, suka ke parents kita, take care ke, kita punya teacher supportive ke dia macam itu. Banyak sebenarnya faktor yang mempengaruhi lah. Okay, so since Auntie K choose to start school at age 6, memang Auntie K tadi dia bilang dia start sekolah umur 6 tahun. Auntie Yap, what do you think? Would you start school at age 6 or 7 if you could choose lah, and why? Kalau saya ikut saja perkembangan dia orang dulu, sebab memang kita pun spring kan, kami ada experience ni. Tapi saya rasa setiap duit memang ada yang lain kan, berbeza-beza. Saya rasa kalau boleh termasuk juga. Yang penting saya bercakap, yang penting ialah sekolah sama guru-guru sudah bersedia lah itu. Okay, depends lah. Ya, depends juga. So now tadi Auntie K cakap dia choose age 6. Auntie Yap bilang dia depends. What is your opinion lah on this? If lah saya boleh go back in time terus masuk darjah 1 in the age of 6 or 7, I feel like saya rasa maybe I would want to masuk at age 6 because saya rasa if lah we train our brains untuk rajin belajar from a young age, nanti kalau makin tua I feel like dia makin rajin untuk like study, because dulu when I was form 1 form 2 saya tidak study, saya tidak bersosial. Baru je this year saya macam start trying to be better for myself lah. So I feel like if I started at the age of 6, saya rasa I would have been able to macam learn lebih banyak skills lah begitu. So if I could start school at the age of 6 or 7, I would start at 6 lah. I agree with you because when I pilih, I also choose to start school at the age of 6. Actually, I am Taska umur 4 tahun juga. So, bagus lah. Like, I can develop early skills. Okay. So, kita punya solat pun sudah habis. Yay! Okay, so since punya solat sudah habis, maka kita pun tahulah kita sudah sampai ke penghujung segmen yang ketiga. Jadi, daripada ketiga-tiga segmen tadi, kita dapat tahulah bahwa setiap child ni dia grows at their own pace, no matter dia laju or lambat. Jadi, the most important thing is kita, like as a parents tadi, dia kena make sure dia punya children are ready and kena support selalu lah dia orang dalam segi pembelajaran. So, kita sudah sampai ke penghujung episod 23 dan kita sudah dapat banyak lah dari first and second dan juga last segment tadi. Tadi Auntie K pun ada cakap yang dia banyak dia sebenarnya pros in studying early. And dia juga tidaklah banyak difference sangat kan between 6 and 7 years old studying year 1 itu. It depends on school, parents and also the children itself. Okay, dengan itu kita punya video pun berakhirlah. Jangan lupa untuk Like, Share.
subscribe. Bye bye, jumpa lagi di episode yang seterusnya.